Kenapa kita bisa mendengkur saat tidur? Kamu pernah dengar orang mendengkur waktu tidur? Atau malah kamu sendiri? Mendengkur terjadi karena udara yang masuk saat kita bernapas terhambat di saluran napas. Saat tidur, otot di tenggorokan jadi lebih rileks, sehingga jalannya udara bisa menyempit. Getaran dari jaringan di tenggorokan inilah yang menimbulkan suara ngorok. Semakin sempit salurannya, semakin keras juga suaranya. Sekarang kamu tahu kan, ngorok itu bukan cuma suara aneh, tapi tanda kalau udara lagi susah lewat di tenggorokan. Kamu tim tidur tenang atau ngorok konser? Tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa like, share, dan subscribe biar makin tahu rahasia unik tubuh manusia.